Il mio amico Oh, il mio amico amico Pablo Il secco Il falto Pablo Oh, Pablo! El knarco, por favor! Oh, yes! Good Pablo, my friend! Oh, yeah! El knarco! El knarco, por favor! Come on, sit down! We're gonna play for a billiard! Ja, ja, ja! We're gonna play for a billiard! V75! Oh, it's weak singing! Backman, Mr. Piccolit, aus... Ja! Ja! Ja, ja! Come on, man! We're gonna play for a billiard! Billiard! My turn! My turn! No! No! Ja, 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 ja! No, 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 no! No, no, no! El knarco, por favor! Musica! Ha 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 Hai goto scherzo Paolo Oh hai goto